Дагъы да сыйлы ишлени арасындан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны уллу муъжизатларыны бириси — ай эки бёлюнмек. Ай эки бёлюнмек. Иншикъакъул къамар. Аллагьу Таала Къуранда да эсгерген, ай эки бёлюнмекни къыямат гюн ювукъ болмакъ булан эсгерген Аллагьу Таала Къуранда. Шо да муъжизатланы бирисидир. Макканы агьлюлери Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа инанмайгъанлыгъындан булар ойлаша болгъан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьар айтагъан заты, гьар этеген ишлери, бир этеген ишлери сигьру деп ойлаша болгъан. Къуран аят деп айтагъан затлагъа булар ялгъан деп, оьзюню янындан чыгъарагъан деп ойлаша болгъан бирлери, бирлери ойлаша болгъан башгъа адам гелип уьйрете деп. Булар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны ялгъанын ачыкъ этме сююп, гьали мундан тилеген, талап этген: «Сен кёкден бир аламат гёрсет бизге», — деп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам булагъа айны эки ярып гёрсетген. Бириси, бир яны айны бир тавну уьстюнде болгъан, бир яны бирев тавну уьстюнде болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам булагъа айтгъан: «Шагьатлыкъ этигиз», — деп. «Шагьатлыкъ этигиз», — деген. О заманда да Маккадагъы мушриклер айтгъан: «Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васаллам бизге сигьру этип къойду», — деп айтгъан булар. Арасындан бирлери айтгъан: «Эгер Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васаллам бизин гёзлени сигьру этген буса, савлай аламны сигьру этип къоюп болмай чы бар адамланы», — деген. Сонг Маккадагъы мушриклер, караваны болгъан, геле турагъан, олагъа сорагъан: «Сиз гёрдюгюзмю ай ярылгъанны?» — деп. Олар айтгъан: «Гёрдюк», — деп. Башгъа ерлеге, башгъа пачалыкълагъа баргъан заманда ондан сорагъан: «Сиз гёрдюгюзмю ай ярылгъанны?» Бары да айтгъан: «Гёрдюк», — деп. Амма тек нечакъы далил болса да, нечакъы гьакъ болса да, адамны юреги ёкъ буса, юрек ябылгъан буса, юрекге печать басылгъан буса, не зат гёрсе де пайда ёкъ, булар инанмагъан кёбюсю. Шолай уллу ишлер болгъан Шаъбан айны ичинде.